Hello, somajje lok, somajje somari lok, bap-bei ma-bon lok, jara tumi Facebook-ottun tenga haibatte ham goror, e jabot content banor, photo dalor. Tomatte aro ekkan nuo sujug ecche, sen hoito tumi oneke hobor po, oneke hoito hobor no po. Jigune hobor no pan, sigunore mui ei video-r maddhome sen jani dongor ebong sigei dongor. Video bot mui pudi pudi hoi dim ebong degei dim, sigei dim. Video bo tumi judi no happe gurinei gorattun durinei, gorattun durinei thum song sode oi, tahole sen tumi jani pariba, sigi pariba, tenga hamei pariba. Siyen olode affiliate partnership. Hoito oneke peyo se affiliate partnership an, oneke hoito no po. Jara no po, side no hoccho, tumiyo peba, bekkune peba. Affiliate partnership pele malen tumi siyen doi hengori tenga hamei pariba. Oneke hoito peyo, hintu sen hamot lagei no janor, ba tumi sen hengori use gore hobor no por. Te senotte mui tomare ei video-r maddhome siyen degei dongor. Professional dashboard jeba, ei professional dashboard gele malen indi tumi debagoi ei affiliate partnership, ani? Ei affiliate partnership an olode tumi ek tengayo invest no gocche gurinei nanakkan jinis bejinei beji tumi tenga hamei pariba. Huttun? Online market jeni age, apps jeni age, online shopping apps jeni age, jemon Indiat agede olode Amazon age, Flipkart age, te aro Meesho age, aro nanakkan iye age ai. Te siyot je hono ekko platform-ot tumi iyen register guri pariba. Register guri gurui te tumi sittun tenga hamei pariba. Affiliate partnership click guriba, click guri gurui enokkuri ekkan iye ebo. Ei. Te ibe olode mui jehetu Indonesiat agong, Indonesiat olode ibe Shopee bo famous. Mane ibe bej sole, te senotte ittut iye age. Te jehetu mui iyot honatto iye gocchong, senotte iyot manage account age. Te tomar ebode ibet je hono Flipkart iye oide oi, iyot tomar Flipkart degebo ba Amazon, iye ole Amazon degebo ba je hono ekkan iye ebo. Te siyot tumi iyot je tumi iyot jegor manage account. Iyot tomar ebode get started guri thebo. Ei siyot get started siyot click gurinei guri je step-un eje, se step-un onusare tumi fill up guri guri gelegoi, iyen side porjonto bekkani thik olegoi, manage account gurinei degebo. Manage account mane thik oye ekkunu. Ekku tumi ei je product-ani degor tumi, iyot balokkani product age ei. Iyeni tumi beji pariba. Hon jinissen beji parile hoi percent tui lab pebe, siyot iyot tonattun lega thai. Te mui tomare ekkunu upload guri diyongor, henokkuri iye guriba ai de. Te dhori lo, mottun mone hotte ekko T-shirt beji dung. Te T-shirt bejibar iye ole malen, iyot product ani ekke choose guriba, fashion. Product ani choose guriba, te iye search guriba, tomar hendokken iye T-shirt iye ore ai de. Mane hon company-r hendokke T-shirt tomar dorkar oye. Ei sen tumi iye guri urui search guriba de ai de, iye mui search gorongor ei. Mane ei T-shirt-tun mui dol degong. Ei T-shirt-tun mui dol degong. Te iye mui click gorongor. Ei click guri gurui, ei tumi degor create post. Create post age oni. Ei create post-ot tumi click guriba. Ei ekkana guri hoitele ei option ebo. Add to new reel, add to new post. Ei add to new post click gorile balen se photo dala puribo. Add to new reel mane ekko tui reel-ot guribi, nai photo-t guribi. Te mui reel-ot gorong. Te reel-ot gorile ekkunu iyot jebo, ekkunu ei ekko tumi, mui ibe honatto banei toyong reel-lo. Tumi akke duri banei toba reel-lo ai de. Ei gelogoi. Ei mui bakke duri banei toyonge ai de. Te next jeba, next je iyot, ei iyot degalli oni, sharing an affiliated product link. Honatto iyot degalli oni, degor ni? Ei. Te iyot ekkan description legiba. Description an tumi reel-lo onusare gurinei description ligiba. Juni tomar related product oide oi, se product ano somare diye guriba. Ar juni related no oide oi, je hono ekkan tumi iye description ligi pariba. Jehetu mui ibe video bo bana, ei T-shirt-to ninei mui video baneyong, jehetu mui siyen iyot mui ligim olode good quality T-shirt. Good quality T-shirt, hurry to order. Degor na degor hobor no pangor. Ei group-ot share dilung. Te ekkunu share, ei share gelogoi. Te ekkunu back jangor mui, hakkon tago. Reel-lo ecche, ei. Reel-lo ecche oni? Ekkunu ei, mui ekku tomare degangor, ei. Ei video bo mui ekkunu ekkena agedi upload gurilung, upload guri guri ei. Mui ekkunu ijuni iyot play goronge oi. Ei, iyebot degalli oni. Degor ni, iye T-shirt-to degalli oni. Ei. Te iyot juni ekkunu click goronge oi mui. Click golle malen ekkunu mui ittun hini parim. Ei. Ei Shopee-t ei jiyegoi. Ekkon dago ei T-shirt-tun ei jiyondoi. Te ekkunu mui juni hinonge oi. Te ekkunu mui juni iyottun hinonge oi. Bai hono ekjone mo advertise-an sei sei siyot mo link-an click gurinei hono jone juni hinonde oi, mui company-ttun commission pembe. Ennuk guri tenga hamei parede.